Kaitor kaham lam sobo torana hamsak ma baikhe tini ingkangke phai sing saima lainai Kaitor ni Bwsa engtetei sengsarni samung sengsarni rusapmung sengsarni musamung tei sengsarni kogrok sawi yaman kaisa sumung kotor ma jotoni thagono asaija phaidi elam bago tam sachung abono lainai laina Khoroksa Khristo Jisu bai goreng kangke borok kwtalango hunsau kwcham thángwi kwtal phai-o nung bagi Khristo no manya pro Kaitor no manya pro sengsara no daljak tongmani asamung haimiana no nungbo sai tongmani o kokthai haimiana no nungbo sai tongmani asrai mung kok no nini bukhuktai ongkhori tongmani o sengsarni rwsamung no nini bukhuktai bo rwsabai tongmani o sengsarni musamung rok no nungbo kol koloi musawi tongmani keba nung saimanka soikai tono saimanka a kwplai sopaika kwplai sopai tei bahaike haino hai ajago sogi nung manpi bahaike haino hai nung asrai mungkokno sawi tong manpi bahaike haino hai nung osengsani rwsamung musamung no rwsabai tong manpi Galatia 5 ni okokno saw जों phiyok jaka Khristo sono phiyoka phiyokjak borok haige tongni haino hai seleng tang phide nisa naidi nung osengsar monak mane hoite osengsar thimungni hoite Jisu Khristo tei nona ana phiyogui to khaike nung khajagai tongmani salsa agi bo jagao sengsaro a sengsar abongkha sumso gorang tisa komornai jathani saw a jaga nung khajagai tongmani a jaga nung gorengai tongmani phiaba Khristo tei bosungna hamjakma bai krusako nini ani bagai ratharjagai bini thei kathar bage sungno susai paikha saw elam bago belai sarai paikha saw nung tau paijakse Jisu Khristo tei haleluya abono nung Khoroksa Khristo nung tei sengsani tomungo sengsani kogo sengsani kabangma rwsamung musamung rokno nung tabo phano nung tong thokjagui tong kungake abo soise nung Kaitor phaimani klaya abo soise nung poito klayo hnei Jisu no sakir mani klaya amen amen tangi hingkang ge jeng saimano je borok Khristo Jisu bai gorengnai je borok Khristo Jisu no manka a borok kwtal lengkha hane saw a kwtal jagao arte moila rok gori kwtal no pura jilik haji abo motom borok tongo abo tong thokmang tongo abo khasrang mang tongo arte mok mung gori arte thi mung gori arte sundur mung gori amen abono nung tabuk wan chogai nai di nung bojago yakri sajak wan chogai nai di nung bojago thangui toikha seleng nok phang khorok ni seleng khatui manya sa haida bana seleng Khoroksa nok phang khorok ni seleng khatui manya so abono nung wan chudi norok jothesto wisdom bana norok jothesto bujinani abo hai phan tongo haida bana ke pia sai rok norok nakati hambai jotono God bless you all.